El descenso por el río Sinú es una actividad que nos hemos inventado, que nos hemos creado, que nos hemos imaginado nosotros los habitantes de Tierra Alta con el fin de disfrutarlo, con el fin de mostrar lo positivo que tenemos empezando por el río Sinú. La actividad de hoy sencillamente es hacer un recorrido desde la hidroeléctrica Urrá hasta el casco urbano del municipio de Tierra Alta. El final de este descenso es la Ronda del Sinú, que hoy pues vamos a inaugurarla, digamos así. Y bueno, este recorrido tiene diferentes actividades, lógicamente unas paradas técnicas para desayuno, almuerzo, hidratación, pero también tenemos el contacto con las comunidades que viven en la ribera de este río y que nos muestran realmente cómo viven su idiosincrasia, su arraigo, realmente sus manifestaciones culturales, que es lo más bonito de este descenso. El futuro de esta actividad realmente nos proyectamos a que sea un producto turístico del departamento de Córdoba. Hoy estamos aquí con la Secretaría de Turismo del departamento queriendo visibilizarlo. Desde ya vamos a trabajar duro en alianza con los otros clubes de kayak que hay en Colombia, ya en Montería tenemos uno, para realmente elaborar un producto de calidad, de alta calidad, con toda la seguridad que es necesaria y con toda la formalidad y legalidad que se requiere para este tipo de actividades. El rol mío acá en el grupo es de ir en el bote, en el yonzo, pendiente a cualquier anomalía que se presente en nuestro río. Si de pronto algún amigo se voltea, pues estar ahí pendiente como los primeros auxilios. En cada kayak van 2 personas, el guía y el otro, los turistas que vienen de afuera, que viven esta experiencia bonita que nosotros tenemos acá en el Alto Sinú, y que pues el propósito de esto es activar a que cada persona de nuestro municipio y también de afuera pues les guste esto, porque es de aquí de nuestro departamento. Delante van 2 guías. Los 2 guías son los que van dirigiendo por dónde es que hay que coger, por dónde es que hay, y los otros muchachos que también son de aquí, de nuestro territorio, y el bote, o sea el yonzo, donde venimos nosotros, que es para brindar de pronto los primeros auxilios o la seguridad para algo que se presente. Entonces ahí nosotros estamos para apoyar. Pues una actividad magnífica, una actividad inolvidable, es otra vez el reencuentro con la naturaleza, con el río, con nuestras comunidades. Bueno, estamos preparados física y psicológicamente para navegar 48 kilómetros. Bueno, la invitación formal es que solamente no sea Tierra Alta, sino que sea Colombia y el mundo entero, para que vengan a vivir lo que es la majestuosidad de nuestro río Sinú, para que vengan y disfruten de todo esto que estamos viviendo, la experiencia. Así que la invitación la hacemos, y ojo, que se viene una invitación muy importante, que es la travesía Tierra Alta Montería, posiblemente, ¿no? Tierra Alta Montería, y más adelante vamos a tener la oportunidad de hacer Montería San Bernardo del Viento. A eso estamos apuntando. Ha sido de suma importancia haber participado en este gran encuentro del descenso de los 48 kilómetros sobre el río Sinú. Ya llegamos a la Ronda del Sinú, acá en el municipio de Tierra Alta. Hoy podemos decir que este es el inicio de lo que viene de un municipio que tiene mucho potencial, tanto turístico como etnocultural, y queremos seguir apoyando estas grandes iniciativas que hoy desarrollan muchos de nuestros amigos en el municipio. La verdad fue una experiencia maravillosa, es un vínculo nuevo hacia la cultura tierraltense. Esto del descenso es maravilloso, una puerta más para el deporte. Invitamos a toda la comunidad en general a que se acerquen a este maravilloso espacio, lo que es la Ronda del Sinú, Tierra Alta. Es un lugar maravilloso en realidad, siento que es una obra que vale la pena invertirle. Invitamos a todo el pueblo, invitamos a la institucionalidad a que se acerquen aquí a este espacio e inviertan y vean el progreso de Tierra Alta. Nos encontramos en el municipio de Tierra Alta en la Ronda del Sinú, una de las obras insignias del gobierno de Orlando Benítez Mora, en esta actividad que fue hoy el descenso en kayak por el río Sinú. Actividades como esta promueven el desarrollo turístico de la región y muestran a los cordobeses y a todo el país todo lo que Córdoba tiene para ofrecer.